Nie rozumiałam, dlaczego na ślub mówi się, że to najpiękniejszy dzień w życiu. Co prawda byłam w stanie to sobie wyobrazić, ale tak naprawdę nie rozumiałam dobrze tych słów. Dziś stojąc przy Tobie, Arturze, mogę śmiało powiedzieć, że już wiem, o co chodzi. Czuję, że nie mogę już spędzić ani minuty w tym życiu bez Ciebie. To Ty budzisz mnie, kiedy czujesz, że śni mi się coś niedobrego. Nie ograniczasz. Dmuchasz w moje skrzydła, żebym mogła polecieć jeszcze dalej. To właśnie przy Tobie, Weroniko, zrozumiałem, czym jest prawdziwa miłość. Dziękuję Ci, że pojawiłaś się w moim życiu. Kocham Cię. Ja, Weronika, biorę Ciebie, Weroniko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci.